Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Okay, ngadi naman kita hitin aton baga panhunahuna, ha? Manhunahuna kita hini nga baga mga isyu nga baga aton pirmi nababatian hiton yana nga mga adlaw, ano, ha? Mga kaboses, mga kapatid, mga kuya, maupay nga kulop ha aton ngatanan. Inin, ambot kumbaga nahabutang han aton engineer an title hini nga aton episode yana, ha? Baga amo ini iton aton panhunahunaon. Ini nga baga pulong nga sinising plunder. Ayan, ha? Ano daw gud ini nga plunder? Wow, ha? Kalilisa gid, ha? Well, mga kuya, mga ate, mga kapatid, mga kapuso, ada kay yana nga adlaw, siring ko pa man, maupay ini nga isyu, ha? Yana nga mga adlaw, damo iton nagkakaiba hin opinyon mahitungod hini nga usa nga may-ada baga high profile plunder case nga yana gin-iimbestigaran. Well, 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 as expected, may-ada mga nasuporta, may-ada liwat mga kritiko, ngan may-ada man liwat mga naghuhulat la hiton resulta han sinising nga legal process. Ada yana, sugaron ta na la ini, ano, ha? Let us set aside the personalities here. Let us set aside politics, ha? And let us focus on the so-called principle. Kay maaram naman kita, usahay, kon masyado kita nga nakapokus kon hin-o an nahidadapi, ada kay nahingangalimtan lugod naton an mas importante nga pakiana. An pakiana nga nasiring, what does the law really say? Ngan siring pa man, paano naton ini dapat sabton o intindihon sugad hin usa nga ordinaryo nga Pilipino? Mga kapatid, mga kuya ug ate, mga kapuso, kapamilya, ha? Mga kaugop. Kun masiring kita nga plunder, ano dayon iton mga nasulod ha aton panhunahuna? Ha? What immediately comes to our mind? Well, para hiton kadam-an, ini nga plunder, in kaudgan nakakanit ini ngada hiton korupsyon. This is usually associated with corruption involving pundo hiton gobyerno. Mga alegasyon kabahin hin pag-abuso han pundo, ini nga mga popular yana nga mga ghost projects, ini nga mga kickback, nga duro-duro la, ngan ini nga mga siring pa maanomalya nga mga kontrata. Ngan upod na ini dinhi adton iba pa nga mga transaksyon diin an kaban han bayan amo iton igin-aalegar nga iginlulustay, ug amo ini an naapektahan. Well, amo nga diri urusahon nga may mga tawo nga nagpapakiana yana. Ano gud iton issue? What if the issue nahidadabi ngadi hin tinatawag nga campaign contributions? Ano man it nasusugaran hini kon pananglitan it issue, diri an kinawat, kundi an campaign contributions? Pwede ba daw kuno nga ini nga mga campaign donations automatically be considered plunder? Ngan ini an angay naton hunahunaon. Sugad han pag-intindi o pagsabot han kadam-an nga tawo, an campaign contribution by itself, diri gad ini nangangahulugan dayon automatic nga plunder. Kay iton plunder, ha ilarom hiton balaod, diri la ini simple kabahin hin pagkarawat hin kwarta. May-ada pa ini iba nga mga legal elements nga kinahanglan mapamatud-an, ipinaagi hin tinatawag nga due process ngan ipinaagi han ebidensya. Well, amo nga an importante nga pakiana, diri la nga may ginhatag ba nga kwarta? Was money given? An mas importante nga pakiana amo ini, where did that money came from? Kay ano nga iginhatag ito? May-ada ba illegal nga pabor nga gin-aro in return or expected la in return? Ngan siring pa man, nahuhulog ba ini ha legal definition of the so-called ill-gotten wealth under the law? Amo dayon iton aton mga legal questions, di ba? Ngan ini nga mga pakiana, diri kita an dapat bumaton ipinaagi han personal nga opinyon la, ha? Ini amo an pakiana nga kinahanglan batonon pinaagi han imbestigasyon. Pinaagi hin mga, o han mga abogado. Ngan ha katapusan ipinaagi han mga korte. Sanglit kon may-ada mga tawo nga nagpapakiana kon iton campaign contributions alone can already constitute plunder. Diri ini nangangahulugan nga gindidepensahan nira an bisan hin-o. It simply means nga karuyag nira intindihon kon tipaun-ano iton balaod igin-a-apply dida hini. Ngan siring pa man para liwat ha akon, ada kay waray man sayop ha panghingyap o pag-ungara nga mahibaroan gud iton balaod kabahin hini. Ada kay mga kuya ug ate, let's be honest here. Ha? Ini, tinuray la ini. An mga pangangampanya dinhi ha aton, ha Pilipinas, nangangaro gud ini, nanginginahanglan hin dako nga resources. Labi na gud nga usahay balitaw hin dadarasan na ini. Nga diri na ini pinili, pinalitay na ini, ha? Nakinahanglan dako nga pundo. So, actually, tikang ini ngani, umabot na la hiton eleksyon. Ada kay may-ada gud hito dida magpipinanngaro hin donasyon, ha? Ini nga hitatabo tikang ha barangay ngadto hiton pagkapresidente. Iton mga kandidato, makarawat gud hin suporta tikang hiton mga donors, mga supporters, mga volunteers, mga kasangkayan, ngan mga political allies. Well, amo ito it realidad. That is the reality now of our election system. Amo nga importante nga klaro o klarohon ha publiko kon diin natatapos an sinising nga legal nga campaign contribution, kon hain ikatubtoban la hini. Ngan diin nagtitikang liwat iton posible na nga pagtalapas hiton balaod. As to where the possible violation of law starts. Di ba? Kay siring pa man, kon diri klaro an linya, ada kay maglilipong gad ini iton publiko. Ngan kon naglilipong iton ulo hiton publiko, naiibanan iton pagtapod hiton katawhan ngada hiton aton institusyon. Ngan may usa pa nga importante nga prinsipyo nga angay naton hinumduman. Ini gud an sinisiring nga equal application of the law. Kay an balaod, kinahanglan pareho para han ngatanan. Diri kay dapat magdepende la ini kon sikat ka, diri kay madepende la ini kon kakampi ka, diri kay madepende la ini kon kakontra ka. Di ba? Well, justice must apply equally to everyone. Ngan samtang nagpapadayon iton legal proceedings, importante nga magin maamping kita ha aton paghukom. Kay, you know, an accusation, diri pa gad ito conviction. An alegasyon is not yet proof, ha? Ngan an suspetsa, diri iton ebidensya. Amo ngani nga may-ada sinisiring nga due process. Amo ito nga iton mga imbestigasyon naeksiher. And that is why iton aton mga korte aada dida. Kay ha katapusan, mga kuya ug ate, diri ini mahitungod kon hin-o an aton pinapaboran. Diri liwat ini mahitungod han ngaran hin usa nga politiko. This is about understanding the law. This is about fairness. This is about due process. Ngan labaw han ngatanan, this is about making sure that justice is based on facts. It should be based on evidence and based on the rule of law. Diri kay ha politika la, diri kay tungod la ha social media, diri kay tungod la hin emosyon, kundi ha kamatuoran nga napapamatud-an ipinaagi hin igo husto nga proseso. Di ba? Well, anyway, klarohon ko la ini anay, ha? Ini nga komentaryo o panhunahuna, ini nga aton hunahuna daw, diri ini kay pagdepensa hin bisan hin-o, ha? Ngan diri liwat ini pagkondenar hin bisan hin-o. Inin usa la nga pag-aghat nga maghunahuna kita, magpakiana, para mahibaroan o mahibaroan o masabtan o kon mahibaroan an mga prinsipyo nga naggagabay han aton sistema han hustisya. Well, ada kay ini an iyo kuya, Bob Abellanosa. Nagsisiring, hunahunaa daw. Hunahunaa daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa daw.